Oja Loubagi Pangthokhiba exam sing February tha Manungda Haidoklagani Laothokhre. Education Department ki waina Oja masing yamna watpadage Oja Lounabagi exam Pangthokhiba singge process loidaba sing tha asigi Manungda Haidoklagani haina Manipur gi Chief Minister N Birena Phongdokhre. Ngarang Manipur Legislative Assembly mifam ge wahang paukhum matamda Opposition MLA Okram Surjakumar na hanglakpo wahang amagi paukhum piraduna wafam asi phongdokhiba nei. Mahang na makha taraduna hai laingak asina health amadi education sector asida khara hena priority piduna exam asi haidongna bakanna honaduna lakhiba nei. Atai department sing maruwaidi haibagi natte process loidriba sing khitang thengtharaga haidongna bahona re pending da leriba sing ge list amasu MLA Okram Surjakumar da house ki khuthang da khusinakhe opposition gi MLA Lokesor na hanglakpa wahang amada education minister Basanto Kumar na paukhum piraduna khundrak pamda leiba Naurem Bihari College ase government aided college olaba matungda approve tawduna pikraba post amata hapa leitre masi approve posting da khanaba staff sing list pikhalaktabadagi ni haikhe MLA I Nalini Devi na hanglakpa wahang amada RD na PR minister Y Khemsana PMGSY makada kilometer tarak mathoi sangba ngaksok pokpidagi posang bamamang ase athuba matamda loisilagani haina thajaba pikhe MLA Thoksom Lokesor na hanglakpa wahang amada house ki leader suwariba CM Birena paukhum piraduna minor irrigation department ki suspend tawkhiba chief engineer adu revoke tawba laikhre haibaga loinana maram sing pikhe Okram Surjakumar na hanglakpa wahang amada chief minister na paukhum piraduna Imphal city da natana mi kungna taba helakbadage lambi humudraga mapan semna pa thaurang leire haina paukhum pikhe MLA K Ranjit na hanglakpa wahang amada Manipur Milk Producer Cooperative Union makhada leiriba asoiba kaya yangchingani haina veterinary and Animal Husbandry Minister Khasim Basum na paukhum pikhe Governor address thoidokpa semdok semjin ama phauba yaudana pass tawkhre popi thapam thingnaba UAB leire CM MLA Hompu War on Drugs ki warrior ohenanaba K Ranjit ki wafam CM na sawatkhre laingang na sangsiliba war on drugs ki issue asi araiba issue natte Chief Minister isamak phaupa social media ki khuthangda miyoi amana hatkani haina ki halakpa leire CM Haukhiba tha mari manga asida drug lalonba miyoi chahum gi mathakta phagat pangamle lamdam sida drug su thare sungsu sungle yonsu yonle maduna Manipur lengang na sangsiliba war on drugs ki issue ase araiba issue ama natte Chief Minister isamak phaupa social media ki khuthangda henglo then kauba miyoi amana hatkani haina phauba ki halakpa leire laingang na hujik sangsiliba war on drugs ki khongjang asigi matang da palladuna Chief Minister na haikibade sangsiliba khongjang asi opposition amade ruling haiba thidana changsan minase khongjang asi mai pakna ba miyam na pirakpa pauta khudingmak laingang na taram na oe hujik khongjang asi hena mai pakna ba Myanmar gi authority NIA amade NCB yauna punna wa tana dunu thabak paikhat le laingang na Manipur gi chingi bafam kaya da tharamba popi pambi sing leptana yanthalakpa sidage popi thariba singna hena hai singna hawai thara ki marak amadi atai mana masingi marakta lona popi pambi sing thabada natana security force na uroidaba mafam sing khandoktuna nauna popi thaba muk haurakle hai de CM na makhata na house ta thamkhibade haujik Manipur gi district ani de jungle amata leitre masi laingang na matam sana thingogdabage asoiba khara dilai adubu umang kokthokbana aikhoi khudingmakta piriba awaba saitheng ase kariyamata khandaba haibase laibak asigi yeknabane laingang na su manung hanjinba mafamsingda sangsinduna ngak senba madi makoibu senaba ngamdre haujik phawbada laingang na sangsiliba war on drugs da lam ekar kaya da tharamba popi pambi sing yanthat khrabage drug kaya yamna pharabage haibadu white paper ama soidana puthokchage miyamna drug lalonba da thobu oiriba sing kingpin puthokna bhairiba sing adu aikhoi swaida loina leire drug su thare sungsu sungle yonsu yole haukiba tha mari manga asida drug lalonba miyoi chahumgi mathakta phagat pasu ngamle haikhe Aroi bada tabiri bapum namak po thagat chare